kāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbā. Puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. เที่ยวไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเที่ยว เฮงๆ รวยๆ นะ เอายกไปครับ เอาไหนที่จะน้อมเด็กเพิ่มเติมให้สิ ไม่กล้า อ้าวไหนเห็นเสกแล้วจันบอก หน่อยนิดหน่อย ให้ยายหมีเลยเนี่ย ผมสายหลวงปู่ สวดไปเถอะเหรอ สวดไปเถอะ ใจเย็น ไม่หาเที่ยวไปไหน หาเที่ยว เฮงๆ รวยๆ Sabbe puratthimāya disā